Okay. Mbia mono sana. Bono ezino nyigwete. Egento gieto begetega abarai ba Kurukisi County na Nyamira mbarega etware gukwonerega mana bete bumachoke burabu ntwatangazite n'abarai twachakire kiombe kiobosani tutaite guchangira chikanisa 100 chia Gusii both Kisii na Nyamira ntwaonchokana na ntwachakirete kitutu cha North tukagenda South Mugirango tukagenda Ozairi Janda na nkwenda Toro tukagenda West Mugirango ere Nyamira tukagenda North Mugirango ere Onyamoko naende ntwachiete bonchari bono etani ye yarenge eyabo machoke burabo chikanisa echi chigotwarigani ntunturu kwereta sekanisa echigotwarigani chioka chiate no mbono tukubarikarbisha mutwarigani tafadhali ntore tayari etutatu kwaka chikanisa mwaka oyo kare gutaraga abo ikoyo ne chinse chinde chikanisa chiaga chiribuya kabisa bakekera togenda tamagendero ye chi school tunyure ne chikanisa so that is why tukabikana tukateba tutatu kwaka chikanisa 100 Gusii onde bwensi murayi onde bwensi gutaite go to join aboyo bodiem aboyo chama inde yonze aba independent ato join bone egende getwa Sunday ekiare ngichikanisa chetu chia PAG chiatekere gotokaria tware gochangira ari Kenya etono ekara twakorete omuchango nabo chagete bia ikanisa yetu waswete saa 3 omujumbe bwe area yuna abete invited agatebwe nerache naba pastor ba mu invited titalintwe abara ibonsi pipagacha tugatenga tugatera liro mo pastor utaite kurandi